kalom kar biang long pine do ke alo nonam se thangklong ilitum kar biang long mopen chepa jana bang phu bang pitum alang litum men klalo sami kironing tipi lapen thari prince ronghang alang litum man akimi lun kanal jan litum lang ilong po ser production pen ke bondapon alun kanal jan men klalo kanghon amilur totang ti pini kala bangso lun kanal jan putakle full detail lang iksinang totang te video le start lo nang kanghon amilur la bangso lun kanal jan long chepa jana tum lai ken lo nonam se thangklong mate cepajan thek nai I trust alang limen ke sami kiran ning tipi lapen labang so lun kanal janong cepajan abang pu mate actor men ka lo thari prince ronghang alang li phanji tamil tum labang so lun kanal janong alun cepajan thek longji kanghon amilur labang so lun jir kilun tum ke lai khen lo nonam che thangklong asingar tum alang to men ke la lo akang sang hipi lapen Samsung ingti handset alang tum asi silutum labang so lun kanal janong aitum arjui glongpo kanghon amilur labang sol alun jira phan ke tok iga bang phomen klalo ekon timong lapen labang so lun kana jana phan direction ke bidona bang phomen klalo jotson be labang so lun kana jana phan mortem dona bang phomen klalo basista hanse labang so lun kana janlong ajik men dona bang phomen klalo chingbai rongpi lapen labang so lun kana jana phan complete producer abang fomen klalo prima teron pi nanton labang sulun kanal jan mate video lobam nanton lang iji pute official share person youtube channel silang tung lang ilong po nanton lason ka ke kar biang long wen lam se tangklong video mati actor actress video lang gerite nanton fansek channel official sa kapi non lapen like tanang video ning non lapen comment lang to kenam chining non pini video klan sikang ton lo kurang tu